សូមអនុមោទនាស្ដាប់ព្រះធម៌ទៀតនៅក្នុងខ្សែអប្សរិយព្រះធម៌ខ្សែលេខ 742 មកព្រះ 9 ចំហៀងទី 1 ក្នុងពុទ្ធសករាជ 2540ខែសិទ្ធីខ្ញុំសូមអញ្ជើញសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះរតនត្រ័យគឺព្រះអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធជាអម្ចាស់ ព្រមមួយអន្លើដោយព្រះធម៌ជាព្រះធម្មរតនៈនិងព្រះសង្ឃរតនៈដែលជាក្តីគោរពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់និងសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះករុណាជាអម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដែលបាននិមន្តមកគង់នៅនាវត្តមេគាគិរីស្រែអំបិលនេះ ដែលមានប្រគុណម្ចាស់ព្រះអង្គជាព្រះមេគុណជាព្រះអនុគុណជាព្រះវិន័យធម៌ព្រះចៅអធិការលោកគ្រូសោតឆ្វេងស្ដាំព្រមទាំងបកករណាគុណម្ចាស់ជាព្រះសង្ឃសាវករបស់ព្រះដ៏មានប្រភិគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លា នឹងមួយអន្លើខ្ញុំបាទសូមគោរពចំពោះញាតិញោមបងប្អូនស្រីប្រុសលោកយាយលោកតាលោកអ៊ំប្រុសលោកអ៊ំស្រីលោកមីអ្នកមីងបងប្អូនកូនចៅដែលជាពុទ្ធបរិស័ទមានកិច្ចការនេតិដែលនឹងត្រូវប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិជាប្រចាំជាលោកអ្នកមុខអ្នកការ លោកគ្រូអ្នកគ្រូសាសានុសិស្សទាំងអស់ដែលអាចដើម្បីបានទទួលស្គាល់នៅតម្លៃនៃព្រះរតនៈចំពោះព្រះរតនៈទាំងបីជារតនៈដ៏ឧត្តមឧត្តមគង់គង់លើកលោកគណៈសូមត្រេកអរអនុមោទនាដល់កុសលចេតនា វត្តបិបត្តិដ៏ល្អប្រពៃរបស់ព្រះករុណាគុណចាស់និងញាតិញោមបងប្អូនប្រុសស្រីជាពិសេសបុត្រធីតាដែលបានគោរពដឹងគុណមេត្តាបិតានិងសិស្សសានុសិស្សដឹងគុណលោកគ្រូឧបជាវាចាសត្វតែជាបុព្វការីជននិងអ្នករៀបចំក្នុងក្នុងពិធីបុណ្យមានការរៀបចំ សំឡេងមេគ្រូឲ្យបានឮស្រួលល្អខ្ញុំកណាខ្ញុំបានទទួលនៅសេចក្តីរាប់អានអំពីប្រគុណម្ចាស់ដើម្បីសម្ដែងព្រះធម៌ជាពិសេសជាពិសេសគឺប្រគុណម្ចាស់ព្រះអង្គហេមរិតដែលព្រះអង្គបាននិមន្តអំពីវត្តប្រទេសអូស្ត្រាលីទាំងវត្តធម្មារាមមែលប៊ន ដែលខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំបានស្គាល់ប្រគុនម្ចាស់រាប់អានប្រគុនម្ចាស់ថ្វាយបង្គំប្រគុនម្ចាស់នៅប្រទេសអូស្ត្រាលីឥឡូវបានចាក់ផ្សាយសម្លេងព្រះធម៌ដែលសន្ទានានៅវត្តធម្មារាមនឹងនៅវេលាព្រឹកព្រឹក ឥឡូវប្រគុនម្ចាស់ក៏បាននិមន្តមកដើម្បីបានបំពេញនៅបុណ្យកុសលក្នុងការតបស្នងសងគុណដល់លោកគ្រូរបស់ប្រគុនម្ចាស់ដែលគង់ទៅជន់នៅឡើយក្នុងប្រជញ្ញដ៏ចំណាស់លើកតំណែងមកថាប្រជញ្ញ90ជាងហើយចឹងឯងទេណា 90របស់ប្រគុនម្ចាស់ច្រើនណាស់ទាំងដែលអាចជំរុញឲ្យបានដល់ទៅមានប្រជញ្ញជាង90ហើយមិនដឹងជានៅបណ្ដាទៀតក្នុងកំណើតឈាមមនុស្សយើងនេះដែលអាចមានជីវិតរស់នៅសិនតែអាចប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីបំពេញនៅបុណ្យកុសលបានឲ្យតែដល់ព្រមដោយសទ្ធាហើយនឹងបញ្ញាកិច្ចការងារដែលជាកុសលនឹងចេះតែចម្រើនទៅដោយ គុណដែលមានសទ្ធានឹងជាពូជនឹងជាទីតាំងជាដៃដ៏ស្អាតអាចដើម្បីទទួលយកបាននៅគ្រប់គុណធម៌ទាំងអស់យ៉ាងបានជា
con mình cha và ông Australia trai riệp chấm cái ca đầm bay cái rốc kia bị thi bắn ra kênh bắn đa và con mình cha đại miền và chuẩn dạng tràn hai trời chia một và ca rây từ và con mình cha bàn bằng bên nơi ô và ca rạ quân chấm cuộc sạch quân nâng chấm cuộc quốc bò rì sạch bàn chìa khăn ông ngày đi cận nát quân mình chắc chắn trở ông phóng nhiệt nhôm bằng ôn có chắn nè miền ca prom prim khnía đầm bay bằng pin được bằng tờ sờ miền ca sập rạch phố đặt bàn đào tờ sóng nâng lợp dọc được bằng tờ sờ nâng tờ kén đào quân mình chắc trên sáma sam quốc trở ông trung trang sầm đai nơi khăn ông sang yết tân ikai trên sáu tân đại đạo nói tiền đó trên mình nát sang yết nơi nông bờ sốt mùi chmua miền nát hát thở sốt từ sầm đai ngầm pi miền nát hát thở triếm chỉ nẹt bờ cam nơi miền nẹt rừng thẳng mình cử rục miệt đa mình cử rục bay đa mình cử rục lục ru à cha mình cử rục riêng cho bò mình sầm pét nâng thầm đo văn tè ngày mùi ban lập bay lập bàn nơi bờ cách được cun bất cứ sắp trên niềm ra bóc ra sắm sắm bút cho mẹ chắc có miền bầm nong đầm bay mọc bàn khơi bà ông hi anh cơ mơ bà sắm mà nạc cô đâm bà đông ta sầm bô ta đòi cung đôi tay là bay màu đại thế cơ bán chô ta căn vật chê ta quần nâng ca nó chô tư nâng có mẹn bàn chưa cơ rút sầm bếc phai bằng cung thơ anh chỉ ly căn chấm phuông bệ sĩ mẹ xăm quốc cho ông ấy chạc lại còn tệ quạt ông quý nơi nâng a sử nạc rồi bọc quạt chẳng tới bệ sĩ mẹ xăm quốc cho ông ấy chạc bệ ông có phụ miên nơi bệ quốc đề ca bệ rô miên mặt hạt thật priêm thả priêm cho chô mau priêm cho ông quý tư đầm bây nâng xù sọc tục ấy đào priêm nâng gặp tế bà ông trường cung bà tháp nơi gần đá bò rì sạch đâm bây xùm đáy nơi bà thô chìa ô ba tù tư ấy xa rạp tới miền nát tháp tập riêng nâng gật ông quý bàn bà phlet nâng gật gật thả gì bà xa mà nạ cô đâm ní ọt chê cua xóm ấy xót anh mong quý mà giờ tu hay ở miền dây đồ anh xót dân phải giao ấy để anh nâng quý tỏ tới tiết có bán ngơ bị ai sợ nạ vào quật nó cái khóc bày cái áo nó trong chân từ vịnh không phải nói anh phải đầm miên vào phía phải ăn miên phải phụ đại ca phải ăn trong trang sầm đen hà mình đẹp phim bọc cờ miên miên nhẽ mình là o thế nè bọc cờ mau đầm bay phải giàu nhá cặp bay bằng pin nơi phải giàu được chưa nên là Phật Phật Đại Ca bị khlia nên nó tiến tỷ rốt nha để thả bộ cơ miền miền nhãn mình là ọt đi thấy để bộ cơ máu đầm bay bà giàu ná cập bay bằng pinh nơi bà giàu nô khoan tử lưu bà nâng miền nạch hạt tử priêm cả tài giá bà xăm nạ cụ đâm đâm chật anh ta nha cổ vơ tử lọt chôn vào bánh sri khla nâng vỡ ấn thêm áo tử tiêu bà ba tiêu bà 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 nong bà bát bà bà ông thêm chân ông tới chinh chúc bà bát bà sâm sâm phút đào mọt bà bà quát tiệt thong gọt chết lát trong đất hà bà ông trông chết ông bì chị vứt bà quát chết ông bì chết bà quát nông bê nô mê nát tạp bà bìm cạo đè sâm rạch nơi kịch chết lát bà quát hai bà đè mê nô kia bà ông mê nô kia bà ông mê nô kia bà ông mê nè sầm đai nơi chỉ cái đây chia pha rồi bà nè phần năng cho nè châu ông cây nơi năng a sơn nạ rồi bà nè to từ tiệt cho rồi tới miền nam thật tập riêng các bạn phai bằng cung bên miền đồng phía hay có quạt miền tập sắc su cạp tu đập bên miền đồng phía thả bọc bê bê cô đâm vào chìm ra ấn bọc cờ cua đào ca cửa rộng nong bọc cờ nà khla bọc cờ nà khla để cua đào ca cửa rục nâng bệnh đồng bệnh đồng phía bà ông trông trang sân đánh hạ mà nê phỉm
cứ miệt đà muối bậy đà muối kêu à cha muối riêng cho bòn muối bậc quỷ mình cứ miên tịch đây phạm mát mình cứ phê phạt hết nông bậc quỷ chàng buồn chùm phục ni lại bậc quỷ cứ tăng nơi tịch đây cửa rốt đó bậc quỷ chàng buồn chùm phục ni ai nâng bóng trong trang sân đáy nhằm tì bậc quỷ để cụ đào ca cửa rốt nông phê nữ ai miên mát thật tập riêng bạn sẽ đáp bệnh phố đã bóng bệnh đồng minh bệnh kia tiền nhanh thì đây chỉ đẹp là ở cả là ở bàn xâm rạch nơi cơm bao nơi bệnh phố bệnh phố bệnh xong chỉ tìm bệnh tìm lực mà đau chỉ biết rồi bóng quốc tỏ tử nơi khi nông sẽ đây nếp nhầm cả nơi chẳng bạc nâng à rạp thần yên nơi riêng rai rồi bóng miền mắt hạt tập riêng chỉ mùi nâng bệnh xâm rạch xâm quốc bà rộng ở khu này dương bàn tích bàn nâng đầm đây chạy ca bình chị ấy khơi thả miệt đa bệnh đa miên ốc bà ca rạc quân lời côn bà sấy lục rú à chá nâng riêng cho bò giang na được nông phê ni của quân bệnh cha nhật nhau bằng ôn ban cửa rục nơi bón chầm ra ơn bệnh chuẩn đau xì cái đây thả bằng tinh bón cổ sọl bà kênh đa lục rú ốc bà chia dê cha đại trịa bốc bà ca rầy chuẩn đau xì cái đây thả lục ban miền nơi ốc bạc ca rạc khôn lơ quất bò rì sạt dơn tôi chỉ giang na cả đời cả na quân bị cha cầm chặt bạch như vậy phơi bồi phơi bao tới ốc bạc ca rạc khôn chơn còn tệ chỉ ốc bạc ca rạc khôn khắc khắc tệ bẩn nóc cả xóm cua nâng cửa rúc nâng tọt non son cả lọp từ bên nơi quân núc đầm bay chỉ cách rồi bóc bọc cua lỏ để hai thả cả ta nhớ cả ta về ti bọc cửa cứ chỉ bọc cửa để rước ban đôi cầm rò khăn ông lột đục và tay tay bọc cửa tạ được bắt nơi cách khăn ông khiếp chỉ bọc cửa ban đăng nơi ốc bạc ca rạ quân để đẻ được tay ban phơi máu nên ban sầm bay chỉnh và cắt nơi ốc bạc ca rạ quân để bắt đẻ được tay để ban phơi máu đục chẳng sông bay tè bọc cửa chỉ sập ở rò ban từ tua sông bay tè xoa mỏ mắt để chu mọt nát nông đầm nở bà hào sẽ đây nông đầm nở pleasure ngay ban xa mà mát pi sầm lạnh đăng đăng cơn là bao sầm lạnh luôn để cho sầm tư tư chỉ mùi khné sầm tư luôn mình ban và mang ngay phong và trời cho chút bạc bay tích tì lịch mà luôn trời tư chia chừng này này trời ca anh ba thông thông bò để phục tới nơi bà ro đại ban xa mà mát đi dầm lành nhấn tao mình tiệt cả đá rồi chết cả tao ông tư tao ông tư tao chút nâng dầm lành đại ban ao xa mà mát dầm lành đây chỉ niệm miền cơn lực hơn thảo dầm lành anh đi ấy chỉ niệm miền cơn lừa mà anh được nay cái đồng tiền đến ạt mà anh ban nơi chơi anh đại đầm đầy tao ông thấy chưa niệm miền cơn lừa anh ạt ban ấy tao ông toàn trắng tao ạt mà anh nâng cua tao ông tại anh thế à lấy bà tao tin nè có mình ca về nằng lịch từ trắng có sắp chết liên băng nơi cả đa ẩn đại tức mùi bình tiền nắng ao tới sầm lạnh đói cơ rốt từ lời cún mà rồi bao sầm lạnh à đến còn được xa mà mát tới tiền đại chỉ sắp vào đó mình bằng lịch tế nơi cún mà rồi bao nhẹ miền cún mình sắp chết ao nhẹ miền cún lời khuôn ai sắp lời khuôn ai nữa bởi xa khơi nhật tiền chẳng hay thế bao giờ là ca để bạn đăng cún mà rồi bao nhẹ để miền cún á tiền mình sắp thế chuẩn bị ắt miền cả đa ấy tao cả đời cả trời bàn tự đòi cho rằng chuẩn bị sinh lập bát ma ở đây ai nữa sắp để đâm luôn lấy nơi lơ mặt rằng hơi sạch nên cứ rừng băng cửa sổ đó để phơi ao ấy tê và đá sờ lăng nhà tiền rồi tê và đá sờ lăng sắp vào đó nè tê và đá sờ lăng nhẹ để miền chặt là o năng chẳng khả năng tê năng cả bàn luôn chuẩn bị mình miền cả đa mình tê tao năng cả đời đau giống nát ca để bán trà rút nơi bông đỏ thống đó tiền bông nó mình lên tôi chứ trà rút nơi cun rồi bông này là tí đòi trâm tài quát miên chất là ô ao xa mà mắt nóng tê cầm sạch cầm rõ nó phần tay luôn ấy sọc chất thả liếc bông thì vết sạp rồi sạp đấy ao để bán nó đẹp xa đẹp miền cun ơn anh trâm tài bông tài năng cho cầm râm tài bông lục rù ốc bởi chia dìa cha bông miệt đa bầy đa côn pro sợi ấy và người cần tao vậy nào bán chẳng nói trời phần phần chìa dìm thì cha rồi nà cun miệt đà bị đà nâng ẩn nà thì bố trông cả lại những bà thà mình sẽ mắc tế mục tế miệng cá khó khăn
không ca để trở ban bẩm pin nơi bon của sao chỉ mui nâng phía hà hòn hơi nâng rương trôn pro sậy chẳng nơi không chỉ đây nên nâng rương trôn pro sậy cam na bờ miền chỉ đây prasna miền tâm là hà chân tây tới ai lúc bẩm bát quân rồi bóc lúc nẹt đầu miền quân miền miệt đa bị đa chỉ đào nước bàn miền chân tây tới để con pro sậy nâng chân tây prat tu chỉ mui nâng miệt đa bị đa hạt quạt nâng bẩn ban chỉnh chân bị bát hai là xa ấy đôi chía mày ok nâng về riêng phải tìm tới chân này về phết trong để con cứ chỉ đây là o nâng tới về đâu có mơ khơi kế hay mày ai nâng mình sơ đất đo hay mình sơ chỉ miên trọc sủng bát ấy chạy ao chỉ mua rồi đọ nâng chẳng có mình bán cờ rút đằng con miệt đa bị đa nâng mau pi con nâng miên tâm là há miền sẽ đây bật ma krak miền sẽ đây bật ma chân rồi vua lại chọn ban ở vậy vì miền ta bị đa thay mà tiếc để quạt chỉnh chân bay ru hơi nó về mình ban băng được luôn ai người ru hơi nó đời xa cún miền ta bị đá về phơi chỉ cha là cái này nâng tới vì cho để chọn ban đi ban nô chọn ơi miền ta bị đá phơi đi phơi nô chân tới đo tới mình ban sầm rách từ tam sẽ đây bật ma có bái tới chỉ mơ tu sầm lần tu hơi là hốt đo từ đau từ cột của các này dễ tập kê tập anh tham biệt đa bị đa nhom nâng quật mình sư và cọp từ đôi bèm ở vị hia tê mình sư miền cung ấy lời nhom tê sông đi mình ban sông đâu mình ban phải cồn luôn ban phải cồn đi chèn chom nâng chẳng tới rồi hốt đo tới miền chất và tu sửa ai tu mà nó ăn on chất nâng biệt đa bị đá để ban trình chém ở luôn anh luôn nào nâng ạ à. Nâng cầm chạm bạch tổ phí đo từ bay từng chạm từng chan ông co từng bao để dân bao đọc quật rồi hốt đo từ tràn khe xuống bay từ đôi phía sửa đầy bọt tiền ban từ tua lợi bay mùi vệ chạm phía riêng thẻ phim bay mùi vệ chốt nó tiến bay ở phía sửa đầy bọt nì muốn bằng là bát nơi nia trong hệ chữ cực riêng thẻ phim bạc bay mùi vệ nâng đầm bay sửa đầy là o rồi bọt quật thế phim nâng nô phần tế có chỉ côn mùi xùm rạch đạo bệ sĩ đại bát đại lục minh tư ca Phật na ông pi bậc cô na na đại bi mẹ prap sủng bát khi ông trợ cô ni bậc cô na bệ sĩ đại bát rung luật tam hà rung minh tị cha rung na khơi cún rung bát bậc cô đại tị nơi ngay cao mau bệ thệ phiêm cực cha tử trừ côn tịnh đình ở trên vị tia rung cùng đất chỉ mui năng thệ gì đời quật cha hơi cật bậc cọp một ngày ấy ắt bám che chở rùa rương quật đó và đánh quật tất cả đốt tranh kịp tiết thì trong đây chỉ khứ khu hồ hốt từ đó trong sao của thầy tam tầm nào tới đào khla hạt tê kê khla đòi xa tới từ nơi cùng ra ở bà sông nê vót chê tờ quần còn bàm chẳng hành xoa làm bì bà con bì cha ấy chẳng máu bì xa còn ruột tư ở cật nơi bọc xùm át vót chẳng tư liền bạc và kênh lô ấy chẳng tư khao nó cật chẳng buộc riêng hiệp riêng chẳng buộc ắt miên thì khâu ấy na đầm bay cũng buộc quạt tê, ta quạt đang chà hơi, ở dưới như trượt trôm hơi, miên vi chầm ran hơi chà hơi, riết thẹt riết mình sắp chấn gật cao tục nâng dung phong ấy phong hô tục này ở đà ham, bàn từ quạt bên đầm miên bậc kia, bên sa ma sam quật, tô pin ta đòi bậc tì cả na, miên bậc quật cả tra cha mà nên riết nè sao sao cái đường ấy. Tôi mà nó cả tập rừng ấy bỏ bật bỏ ông đó chẳng ra này nhầm bỏ ông đi hai tỷ cha nà côn, nà bộ quân rùa rương, phơi tục bọc mà ninh khi ông cha mình ai nơi tiệt ban phơi đầm nào phơi chung ai mọc đó trong sao và thầy đi miền ấy chỉ tì phân sắc chỗ tư bầm ra phì khó xong đó chẳng ra ta đòi chết chẳng ra ta đòi bọn trong đầm bay ban rùa thế lần đi nhầm bảo mình cha nơi này nâng vị say chia cả rìa việt na nhầm mình cha chọn buộc bàn tay ắt miên lúc mình cha ăn na đầm bay nâng ai cũng buộc nhầm bảo mình cha bàn tay đây ăn được nhầm mình cha đi ăn chia bọc cơ cha cực tư bọc cơ cha mình ai đầm bay sầm rách nơi vây tam để luôn chọn bàn tế dùng bay để cả buộc dùng rìa rập cạp tư đập rìa miên được hiện bất sự mà cam quật bà ông trung bà chung nơi thị khẩu sẵn miên bà bà đi ca bà thả mà nơi thị khẩu chẳng lại
miền thì khâu na nước rồi lực khơi nơi quân ở đâu riệt hệ triền đi đại tế nơi bên đó ngặt bụi sình tục bia thom bây giờ na ở đây giờ đây bắt cả bàn ngược lại quan tia bia đam mê nộp hệ thả bỏ bên của ông ba trăm ràn nhâm của ông nước rồi lực khơi ca để nhâm của ông bên ở bát nơi trong đây chỉ thứ riệt hệ triền bàn đặt bài không ba thêm vào ông mùi về xa thụ của phê hai sẽ đầy bật rồi hai đứa chứ nét cho ai bác phải chia ốc và xăm và tía đòi riêng thịa phềm chật nâng ạ bàn ca ăn ở nhà tầm phí của ông phê sẽ đầy bật có chìa phê ốc và chia rồi bóc riêng thịa phềm bàn thì cha rồi nà thả ác mà anh nhớ đây là buồn nên mình lên bàn đòi nghề chứ mình lên bàn đòi xưa đấy mình lên ban tam đau trước đây bật na sưu sưu thế rồi bị khâu chẳng lái nhẹ chầm ran đau chấn mình ai đang vùng buông anh lái đời xa thì thà anh chắc đời xa phe đầm miên bon và ông trung miên và tây an được rồi tây bật mà anh bạn buông đôi khi này mà anh mình cua miên trước đây bật mát mình cua miên trước đây phê và hết thế riêng thiện phim có tăng được cái lòng khiếp chịu bậc cơ đại kê bật đại ban đời nghe cư chia bậc cơ đại sư bát ở ba tu niên đo sắc tre mới cha đây bị khẩu xa mà nên chia bị xe tre ốc bạch chia cư tre sư đây bắt bật tiên ao bát giang na giang ná tre riệt thẹn tay tại trăng trăng cửa rốt của tre tại bát đau sư đây bên bờ mà đầm bay sắc tre mới cha đây đầm bay tre ốc bạch chia nên anh chơi chết pháp hơi nơi tốt tam tốt hơi tu niên tiên và đại pháp chơi chết pháp đó năm bậc cơ đại kê và đại ban đời nghĩ tha ấy tới phơ tam tha ấy tới phơ tam tha cái chô chất práp na cái chô chất sầm đai phô ấy sđáp khơn khâu ấy chô chất práp prô tha práp tơ hay mình khăng tơ lập mà kê vĩnh bây lại mà nuh đai kê práp tô cũng khâu hay chô chất té chùm rông chùm ra tơ tục tơ khăng tóm ngày cày kê chọp práp ha nên chẳng đơ chi này chệ đai ni prê riệt thẹn ban pì cha rna khơn ạ tma anh đại ban đạo buồn đi, nơi không về cha, đôi khi này mình cù miên miên nè, nơi không đường cha thế, có không có được trả bị bắt tự tam, sạc tre mà cha đây nâng treo về chía, mình chỉ du còn mang ấy tiền, tre tre thế có bán tứ chỉ tre hà rồi hòn, ông ao sự việc chỉ này tư, đau chỉ đây mình bờ mát nâng đau tăng nơi không kiếp chia bọc cơ để kê bờ đại ban đời nhí, chia ột đâm mèn cơ, nâng ngày bờ ông trung trang cầm đây bọc cơ để kê bờ đại ban đời nhí nâng á, chia mèn cơ đỏ ột đâm tiền. Đôi khi này được năm từ đây đến khi ông cả nhà chuyện bạn nắng còn để lơ giường bác đầm bấy mình chỉ ai khơi thả âm ba còn để đặt bài mùi về hỏi đòi presley bắt nữa ban từ lúc vô nơi cút nơi bao địa thiện tiền đâu hỏi presma sam phút trung từ tua đôi từ tây ri ri bài presley bắt nắng ấy đăng cút nơi bao địa thiện tiền nhằng phật cật hỏi cả ban prum ấy địa thiện tiền gì ấy thuê chỉ pre ốc bạch chi bọc buông liệt hệ nó tiền về sự ma tam quật tự ông miên tự ti trôm tự tam ca đại về sự đại bất nức rồi lực thời cún rồi bọc về liệt hệ đời quan tài trâm bài bụi về tài phần nọc đây cho nên đi chỉ riêng là o bọc pi ná tiền không riêng đâm cún nhẹ tự ti ban thật tôn bọc sự đại ná trời tự miên ca cửa rút đâm cún miệt đa bậy đa đại miệt đa bậy đa miên ốc bạch ca rạ cún chả na chỉ chân bay bay hai ra xa cùng rơi cái ô chlo cà phê cà phọt mà đây mà đa miệt đa bay đa bên ở u là tom lai miệt đa bay đa cứ ban bồng tinh tu để tê chia bọc cơ miền cung đập ra xa chia tê và đa chia à cha bị khang đơn chia bề prum chia bề à là hòn chia a hồn này dẹp bọc cơ là bọc tôn bọc sậy nè tôn bọc sậy bồng tinh bồng cà phê chia mùi miệt đa bay đa đôi bàn phơi chia mùi bề à là hòn bịch bịch chăng cái lại nắng khiêm bậc đại khiêm bát sập bàn sập bàn hơi tam bịch trụ ấy mau nắng còn nhập nhồi đầm bấy bình chiết âm pi rừng côn đi ao côn trâu sậy nắng bàn dơ cầm ao miên thịt đây bờ mát phê bờ khét nắng nắng miệt đà đầy đà miên ca tu miên biên bờ đại côn trâu sậy đòi chết mọt trăng mình nên tha từ mọt chết nông nông sen thế nè sửa lại đời mọt trong ao côn là o nắng bịch bịch ai con pro sậy năng riêng sâu tăng ta ti của ma đã tham mà sầm nốc bầm rong sầm liệt bầm pẹ
Krương xâm phê rết xâm rạp riêng Nạc phô lớn Rồi bọt râu ca Căn tê tràn Côn nâng tia mình hiên ai thọ khám tê Tôi chỉ kỳ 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 ngà Khom prăng và cọp bốc rồi bò rô Tà tù tiên Cháy bò lô kê tà tiết nó Ai tê côn nâng bàn riêng Bàn chê bàn đâm Trong để luôn quạt nâng Chuôn cao nâng mình tân bàn riêng sốt luôn quạt phong Mình tân chê mơ à xo phong Phần tay giật hơn thả chỉ ca lùng bạc nát rong là ngôn khai nâng Nhân trời tại ai cô nâng trăng trăng sắp ca riêng sốt Học tốt xong xuống ấy nâng Biệt nà bị đa tu miên priên vật này Đầm bây chong ai tại cô là o hơi bà cô ban là o hơi Mình chẳng nên mình chẳng nên đi ấy cho mùi cô bảo sợi tế Khơi cô rồi tự tu tiên miên ban đó tế Riết ca miên phê rìa xa mây ấy tới Biệt nà bị đa nâng o sợ bay tại nông chất Nâng mình sâu chỉ hiên xong côn chẳng ban ấy ấy vì côn tê nực lên lục côn nâng anh khoác hạt côn nâng cầm cung thì chẳng ban bờ sân chỉ côn nâng bờ tiên chun miệt đà bị đá quật và sợ bay tre o tê ta tua vô mà nói chun cá côn nâng đâm côn miệt đà bị đá na chun quật chân chẳng quật mình sư chẳng vô phong tê nực lại cái côn nâng anh khoác hạt ọt đi ọt lục mình nên chết để chẳng ban vì côn tê nó miệt đà bị đá nó cực cù sập sụp nó nâng chẳng mà mui ca để tôn bảo sợi nâng anh miền ca phục rất khóc chóng chóng ấy ấy chứ mùi miệt đà bệ đá tôn bảo sợi ớt thi trên lô tử miệt đà bệ đá nâng dốt tư để dây prap kê prap anh thì rương để mình xóm rung chóng chóng để chạy ra mê rì dết chlúc tóc tên ấy khá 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 dạng ná dạng ná miệt đà bệ đá tay ngươi đẹp xa ca phê tôn bảo sợi ơi nữ khá nông sập hiệp đó sắp đòi liệt, đòi vô, đòi kê, đòi mua sập rộp rạc cả. Anh nâng thực chất miệt đà bởi đá, đôi prung dân bọ chìa một lúc ai côn bọ sầy. Dân ban tại côn bọ sầy nâng trời chân chân bạch bạch hay rời xa miệt đà bởi đá đầy chắc chìa đi. Phía xùm đây nâng em là hêm. Công con tại ban phở bọn phở tiên chun quất. Mà đón, mà cao nơi phê nâng phải chạy buôn anh chân. Và em là hêm từ lúc phai bằng công rồi khu phí nâng tới. Phụ phí nâng tư, cùng phụ, cùng hên, cùng ruột, cùng rơi Ôi đòi miệt đà bệ đà à, nâng chìa ca mình là o tế ná Nâng ba Trong đời dương, sẽ đây bình tố ôi quật Mà nâng chìa ấy đế mẹ là u cháu đó Nâng chìa ấy đế ư thường chân nâng chân chọc sập rút à, Nâng về ai đập bê chìa ca thường xong được phía xong đây mình là o chất mình là o Trời tại bầm ra miệt đà bệ đà đòi phía xong đây Thì ruột phí xa cực mục sọc bọc rồi về đầm bay ở miệt đà bầy đà nâng ấy ban từ tua nơi từ cái đây sắp tam lời chật bà sân chỉ miệt đà bầy đà ban bao nơi chừng người đâu kia cha chỉ ria tới tới chui thay tâm ra xa xung bay đâm thả mình ai chia ba chừng người cất chia cả đời nâng cả tới để chui thay tâm từ cái đây từ cái chia cuộn chừng mắt anh chơi được ru pet ru tra bị nết sập gốc cầm an để tham mơ mình chia hai chào quật đó một từ ngọt từ đây giang mạch mơi oh lui anh nói ngay đây mình bắn nó cồn miền trời đây tài lương đi cồn bao sấy rơi để không thà non sơn đan để chặt quất pro sùng bay đăng thả dân chia ba chừng ngư nâng mình chia cả đời phần tay để chặt để không từ lúc rồng tới tất chặt để bọc quất và cọp cả đời mê ta chặt để bọc quất nâng ánh sáng là o khâu những pi quất mặt tới rồi mình từ cảm xúc và tệ phúc pro chặt nâng ánh sáng là o bà sân chỉ dân mình mơ thay tòm quất nó gật tô mà nó nè tôi mà non ca để cô nâng anh nâng tôi cơ chứ mà khi sạc miền nê sắp rộp rạc ca miệt đá bệ đá tục tiếp nê cửa khóa thì xoan xoá lưu con để cô dung nâng nâng rừng nga là tục sân bạc cơ co từ mơ cô từ mơ khăm mục khăm cửa tình đọc bọc của bọc ai vô lần rừng hả lưu anh nâng chư nâng nâng kê nâng kê tế cơ lá khai mà khai mình chân tờ ớt mơ anh mà đòn hóng tôi mà nó sao thì sạp tới tư ở ba giờ phút bốt đà hằng xa rà năng kê chá sôm anh em ơi, tên là Rung Chăm Sạp Bờ Thôi, chị bận tỏ đến đam bay chị ca ở bờ rồng nơi bản nhà.